Pensar. Esa falda chiquitita, ay, qué bonita te queda. Tú quieres, mami. Se le viran los ojos. La miro y se relaja. Ella es curiosa, una nena estudiosa. A la otra ya la tiene furiosa. Ah, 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 te quiero de mi lado. Ah, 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 ah. Yo la vi, yo dije: "Quiero con esa". Desde esa vez no sale de mi cabeza. Ese bandido que le hizo, dígame por qué llora. Confiéseme. Nos ta full, full, full cla. Hopi excitement, tanto riba social media cu manera riba caya tambe. Bo por sinti hopi excitement pa e dia di awe. Awo cu nos a release e line-up, kiermen excitement bay bira mas, bay bira double. Kiermen nos ta cla pa bay, nos ta cla, mi ta bisa tur hende, yega trempan, core riba social media, nos page nos bay tin diferente campaña pa asina hende por gana ticket. Kiermen mester keda pendiente riba nos social media y tambe radio y nos bay tin hopi announcements cu bay bini pa tur hende keda pendiente riba esey anto pa tin chance di gana. Esey ta e intencion y p'esey no tabata facil, pero añanan di conversacion, no awor aki pa por un act, pero ya caba añanan di conversacion a logra cu Mike Towers, cu ta confirma pa Flip Flop Festival. Mike Towers, si bo compara un rato, artista cu nos tin aña pasa, tin hopi mas siguido. Por ehempel, aña pasa BL tin 4 miyon followers riba social media, Mike Towers tin just 4 miyon. Mas aki ta hopi mas grandi y su hit ta grandisimo tambe, hopi exito na miyones di hende ta scucha y aki na Aruba tambe tin hopi fans. Anto nos ta sigur di un line-up tremendo y combina atrobe cu artista grandi di soca. Nos por Kes, 2 aña pasa, hala mas hopi hende mes. Y si bo mira Kes, Machel Montano, bo sa cu, bo ta haya at least double di cantidad di hende cu bin pa Kes. Dus Machel tambe lo bay duna un tremendo presentacion. E tin un show cu awor cu ta bayendo cu ne mundialmente, cu full su banda, cu su dancers, e mes un tremendo showman. Y nos tin dos artista sumamente popular, cu tin hopi fanatico, cu lo bay sigur premira di bay kibra un otro record den Flip Flop e di 12 edicion dia 6 di juni. Sigur cu si, si nos djis wak Machel Montano den siguiente 2, 3 luna, ta bayendo Africa, Merca, ta bayendo Caribe, Canada, Latinoamerica, Guyana, kiermen pa por tin Aruba como isla asina chikito, tin e, algo sumamente unico y fanaticonan cu ya a tende rumornan ta sumamente entusiasma awe nan a haya e confirmacion. Dus nos ta bay mira sigur miles di hende y tambe manera nos a bisa den rueda di prensa, Flip Flop a pasa di crece di ta un evento local pa un evento internacional, pasobra cu aña pasa nos a mira cu tin casi 600 hende di afo a bini pa e festival aki. Dus ta un festival cu ta combina diferente genero y nos a mira cu hende ta gusta e concepto aki. Aña aki lo tin un area, lo tin un dia adicional, cu bay bira diabierna, dus diabierna dia 5 di juni nos tambe tin un pre-event, cu bay tin un evento grandi, cu no ta just un pre-event cu par di DJs, pero tambe tin un event cu DJs, banda y un artista internacional. Dus pronto nos tambe ta anunciando esey y pa por bay e pre-event aki, bo mester di tin sea bo standing VIP ticket of bo ticket di mesa. Dus bo ta busca un mesa di seis hende of un lounge full dilanti y asina bo ta haya acceso na e VIP party aki cu bay ta diabierna y ora diasabra festival mes ta cuminsa pa 6 or di atardi. Aruba, nos ta invita bo, Flip Flop Festival, e festival di mas grandi na Aruba. Mike Towers, Machel Montano y hopi mas, nos banda local tambe y area di electronico cu tambe ta DJ stand. Tambe bira un tremendo evento dia 6 di juni. Cumpra bo ticket riba pay.away, Citgo Boulevard, Citgo SOV of tambe riba website di eliteempire.events. It's gonna be big. I'm moving up with me, family.